Vele ngipaka lapha. Ugcina uphekile? Niphekile, ah, anti ngibone wena nyanya laphana, mina ngathi ngibuya nendleleni laphana, anti wabona zulu liyana kade. Anahamba nidrobha sichiwo. Endleleni? Ye. Inhlanzi. Shazi. Awukaze ubone. Lokho kuphekiweyo lapha steak. Steak. Good steak. Fanika ungakwazi so. Kusho ukuthi tamatisi na onion kuphela. Kuyini okula? Sitshebo. Sitshebo. Amuyazi? Azakamushe. Ah. Wena usalele emuva. Anti ubuye kimi uhluphekile wacela indawo yokuhlala. Ngakutshela ukuthi unkosikazi wami kakho uvakatshile. Ngithi kuyini ongenzela khona la? Kanti angithi sitshebo lesi. Akudliwe. Upheka amaxoxo ngembiza zami. Aso maxoxo. Aso maxoxo. Uyakwazi ijamisho. Wena lindebele ijamisho. Yilo leli. Jamesho ixoxo elikhulu. Ya. Steak silapha. Awukaze ubone. Testa. Testa. Upheke amaxoxo ngembiza yami. So ufuna nipheke ngani? Ngembiza zami, mina imbiza zami azipheki maxoxo mani. Angikaze ngidle amaxoxo mina kule indlu le. Uyakwazi khona. Unithethisa phela, mina bengisithi nipheka sitshe. Hayi, nxa usidla uyadinga amagabha. Kufanele ukuthi ukhulu nxa ufika endaweni uyatshela umuntu ukuthi mina ngidla lokhu lalokhu lalokhu. Hayikhona ukupheka amaxoxo ngembiza zami. So ushe maxoxoni. Angidle amaxoxo mina. Angidle amaxoxo, angidle udadatshu, Indlala angidle ixoxo, awuyazi. Angidle idlamehlo. Ende kudla kumnandi awukwazi. So imbiza yami ugcwalisa so. Udlalisa amafutha ami. Lokhu kulamafutha akho. Lokhu kuyazipheka. Kuyazifraya. Lokhu. Oh. Ngembiza zami wena. Hawu, niphekile wena, noma ungafuni kudla yekela. Nonsense, ngiyalahla. Kanti manje usewuyisa ngapha imbiza yakho. Kumele udinge amagabha. Oh. Udinga amagabha nxa ufuna upheka into zakho. Ah, ah, wena uyisa iqoqo lami wena. Ah. Bisa iqoqo lami wena.